chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ mawˬ leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh naˍ peuˬ gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ to nuˇ to shaˆ teꞈ suhˉ po maˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ hui kuˬ hk'aˇ chehˇ ve, miˬ hiˆ jaˇ leh chaw yaˇ a shaꞈ g'a sho ve, hk'a hpehꞈ la chehˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˇ g'a chehˇ. 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ tehˉ te leh hkawꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve kaˆ ca kuiˬ hk'aw yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Kehˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve iˉ duˬ taˍ leh nawˬ ve juˇ hpu taˍ ngaˬ htaꞈ shiˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ ngaˬ awˬ pon htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-eˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh cawˬ taˍ leh, ngaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ve yehˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'e peˬ pa k'ai ve chehˇ ve htawˇ kaꞈ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, k'awꞈ hk'e le g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, k'awꞈ hk'e le ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo teˇ geh teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ yaˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ liꞈ hpu ehˉ chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ ehˉ chi htaꞈ g'a na leh g'a kaˇ leh dawˇ cawˇ ve nyi ma hk'aw a hkanˍ cawˇ ve law k'o, กดไลค์ กดแชร์ k'awꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a na k'ai laˇ ve ngaˬ hui haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh nawˬ hui hk'oˆ lo naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.